da minsan nga aldaw, napanak nagpasya, ngam iti adda akon iti biyahe, ket nadlaw ko amadi, ti andar na tinagsakaya a motorsiklo, ket inpan ko adagos, iti makunkuna a mekaniko, dadandani meten nagretiro, imbag laket tinta nasigot ko, ket saan anak seta motorsiklo, masapul gayam a regular, ti chainsaw na tatlo, saan niya agpalya, tadaita iti kasapulan, ti makina tapno, agtultuloy iti panagbiag na, ket inpan ko adagos, iti makunkuna a mekaniko, tadandani meten agretiro, imbag laket tinta nasigot ko, ket saan anak seta motorsiklo, masapul gayam a regular, ti chainsaw na tatlo, saan nga agpalya, tadayta iti kasapulan, ti makina tapno, agtultuloy iti panagbiag na, tadayta iti kasapulan, ti makina tapno, agtultuloy iti panagbiag na.